Kedamtang Jakhong niphai krepho arni Assamese abirta along kepangdakpon Bokajamin arong kadokave don 166 Christian ahemtun atum puthot Honghari along kachingbedunthu pu alam abangke ahok kali pusi kedamtang Jakhongpo niphai kre-throksi arni Bokajamin arong asar Sar Imkroi ahin pen lamklar pipon. Detpi adang BJP rachari asong atum nangcharidet pen dhorom alam kepathe ajok kehangjo kehanghai ason thakthaksi Karbi Anglong arlo setame Karbi akhei hejan angbong arlo arlo pen dhorom alam penang an kepathe ponsi thekponlonglo. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai krepho arni Bokajamin arong arat kadokave don 166 atum Christian pen Honghari kachiruidun pura Assamese abirta along paklangponlo. Bonta bangso abirta kepaklangpon abangke ahok kali pusi sedunvek abangphu mate Bokajamin arong asar Sar Imkroi pen pherangke amei phaponsi pherangke amei along lamklar pipon. Birta pangdakde aphrang chini pame pensi paklangpon nangji puta ningjeponthu. Badu asong tame khei hejan kepacharvo abidi langno kapinkhat atum asong aphan dim pekpedet ra khei hejan chinghon seroi asonsi kachingthur nangji aphansi matha nangji. Lasi ili ok isi vi isi elam eki isi do nangji. Dhorom alam chipupe ra Karbi tangte Karbi pusi ili matha ponthip nangji puta pherangke amei along ningjeponthu. Ba Bokajamin arong abangke nelitum ha purung pen do kedo arong lo, nelitum aro ta ke nelitum Kristan kedun puke nelitum ta ke ave, aru nelitum ke Honghari si nelitum ke chidothip, nelitum ke ha kesar arni pen ta non nelitum kacharipon an seta nelitum non Honghari si dolang. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.